News. IFM News. Lokal. In Pacamo ni City of Batak Mayor Marky Chua, ang narugyanan nen itaalawas itinabayag ng orayan a Barangay Hall iti Biluca, City of Batak, Ilocos Norte. Segun ken ni Chua, iti Barangay Biluca ket may saka dagiti kadakkalan ken kaalistuan ti panagprogreso na iti syudad. Innayon pa iti opisyal at ti budget ti Barangay Hall ket agarop 7 hingga 8 a milyon ken agarop 5 a milyon para iti covered court iti nasaw a barangay. Inbaga pa ni Chua nga naadaan ti sangkabasit a problema iti panagpatakder iti Barangay Hall gapuanan iti backfilling tangim mato iti lugar tapno saan ang malayos ken ti pagserkan ket na ipangato. Kamaudyanan na kung na ti opisyal nga ongoing ken narugyanan nen ti construction ti nasaw a Barangay Hall ken mamati a iti daytoy atawen ket makitan iti Barangay Hall. Daytoy ti paset ti panagsarita ni Mayor Marky Chua. Isa sa mga pinakamalalaking barangay ang Biluca at saka isa sa mga mabilis ang progress. Actually meron namang barangay hall pero hindi na safe at masyadong maliit. Nag-budget pa, last administration nag-budget na tayo ng I think a total of, I'm not sure pero mga 7 to 8 million ang budget ng barangay hall and merong 5 million na budget ang covered court nila. Sir, I think naumpisahan na siya this week. Ang nagka-problema kasi lang ng onte challenge, yung mga problema di backfilling na naman. Kasi medyo tumaas talaga yung area para hindi mabaha. Tapos yung road access papunta dun sa location is tinaas nila. Pero ano na siya, ongoing na siya. Officially na nag-start na yung construction. So hopefully this year makita natin. Paset ti panagsarita iti opisyal. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM.